Jambo tekienwe kwa ina ontono kangu wa Kongo diantotela. Sabala jambo te kwa yeto ontono. Ingeta. Gizi di mpasivo ya moke na inkwezi zetu. Ntanga zama ya kalametu. Oeno. Enkwezi zetu. Oyeto. Kento ya mpangizeno za wana makala. Ketukalanga. Mbanda zenoko. Yenu lubanzi kilanga vo ekento ya mpangizeno vo utalezimina unasengenena muvu atakena yenu lubanzi kilanga vo mpangizeno za mayakala bevanga ngesalokyo vena mayakala makaka ingeta mevuikanga ekento yao mena kansi vo tutomene talo mamunchunge yae kento ya yingi bekudivuikanga ya umosi vumwene kikilu unasengenena nga mono madi ya masamba manga sengenena taunzankaka ke yakala kwaniko yani mosi kina voteka kwanike tekanga sala kwanike salanga oze kwaniku divavila yani mosi kwani ukudivuikanga yani mosi kwani ovanganga kakala unakenena wau ndonga yankuwezi ibanzikilanga vo nzimbu za mpangia we nzimbu za mbutanyo nzimbu za nlekya ne yakala inkento utazomanisa wana kutoemvovo bevovanga vo voba mwene kala vo unalezimina yavo yani kikino komvo nange nzimbu za mpangieto waka komvo nizo kumukuma kyanki yani utakulu utilo wana vo bekulu bokelelanga vo senkento jamdyanki yandi iwa ukulu utilanga wo oyenu kibakisanga ko mono vo inkwezi yako ongempe kufulu kyankaka unkwezi ya muntu wena ovo unkwezi ya muntu mpe osingakala wonkika kalutokanise nanga enkwezi zenwe ekento ya mpangizeno za wana makala yovo zanle kia kwa mwana yakala ovo zambutako nkilu vangilango kikulu bakisanga kove vumwene kaka nkentwa ampangia kuvuete dibaya dian diambote otudide kimbundikiani kasipere nge kwa kuna ntima umwangane oyandi kikilu sungula kutuvo yakala diadina nzimbuke mmonekanga zauvo kaka ilo nkentwa nikalu ndokiza ontono za kanda diakala batela mene kutamona kwe yani kikilu yani watu lompangetu mnankisi awebe kunkaila nkike be kunkaila kalo kadi yako lotadi dio mwene vo ondio mwana nkento kikilu mambo temengi manake kumvangilanga mambo temengi kancho yeno lubanzi kilanga kaka voketi weyi ngaye to ketufuanu kini ko ketulensa vole kwa yasiki lako ekuma ngempe nuana emvita koko koyo yakala diako oyakala ngemuswadiso olela yandi wau kuna mama mbote komono kwa kuyo mpangia kukadi papa yo mama njola inavu kuizana kutotu kuizana wonge wa uketo likuvanga nga mnantima kumbwe ningi ketoko ketu namba ndako yinkwezi ya kukaka ngina owilo moni ngudia wa neno yo sabala diambote